Gürhan, yarın kızın doğum günü. Tamam canım, alt tarafı bir gece daha kalacağız. Ne var bunda? Tamam, sen söyle Aynur'a, o hallediversin. Çok mu dert oldu bu şimdi size? Tamam Gürhan. Tamam Gürhan, anladım seni, hadi. Kapatıyorum şimdi ben. Ne oldu? Ne diyor enişte? Hemen gelin diye tutturdu. Nuh diyor, peygamber demiyor. Annem rica etti deseydin. Anneciğim, Gürhan'ı bilmiyormuşsun gibi. Aslı, in kızım aşağıya. Şu yazıhane kapanmadan. Yarın sabah al biletlerimizi, hadi yavrum. Anne, teyzeme çok ayıp olacak ama ya. Ufak bir pasta, börek falan götürseydik gitmeden. Ha? Yavrum, babanın heyheyleri üstünde zaten Alper'le didişip duruyorlarmış. Çocuk yemek yemiyor diyor. Yaparız başka sefere. Hadi çocuğum. Para? Alsana çantamdan kızım. Allah Allah. Bilin bakalım bu ne? Barış bak duvara. Ne var duvarda? Ayı mı? Yok deve. Dikkatli bak. Neyine bakayım oğlum, köpek işte. Daha zor bir şey. Köpek değil o bir kere. Kurt o. Gel sen böyle. Sen geç bakayım. Bu ne o zaman? Bu ne? Zürafa mı? Hayır fil. Fil kesin fil. Peki düşürdüm ben. Gel bakalım o zaman sen. Gel. Neden bilinmez, Bağış konuşmaya başladığı ilk andan son ana kadar abime hep Biciç dedi. Öyle telaffuz ediyordu adını ve öyle de kaldı. Birbirlerine hep aynı şekilde seslendiler. Isındın mı şimdi Biciç Paşa? Sen iyi misin? Kayın. Anne hayırdır? Dur. Yapış abine. Durun siz şimdi. Bak. Yavaş. Heh, örtün bakayım dizlerinizi iyice. Delirdin mi? Evi yapacağız. Yok, güven bana, bir şey yok. Sıcacık olacaksınız şimdi. Çünkü size portatif bir şömine yaptım. Hazır mısınız? Portatif şöminemiz hazır. Oha sıcacık oldu gerçekten. Ya tabii ki. Uyurken nasıl yapacağız? Yatak odasında sauna yaptım. Sauna ne? Böyle 3 tane yorganı üst üste koyacağız kat kat. Sonra da böyle birbirimize sokulacağız. Hiç üşümeyeceğiz. Yarın da ben bu elektrik işini halledeceğim, açtıracağım. Tamam mı? Merak etmeyiz. Bayiye kim bakacak dedim. Onu düşünme sen, hallederim. Siz şöminenin tadını çıkarın. Isındın mı bıdık? Evet. Alo. Alo, Gürhan sen misin? Alo. Alo Aysel abla. Benim Hasan. Abla Zuhal'i merak ediyorum. Hala orada mı kalıyorlar? Bu akşamüstü bayiye uğradım da kapalıydı. Çocukları da çok merak ediyorum. Lütfen bir şey söyle abla, sakın kapatma, tamam mı? Burak nasıl? Abla? Eniştem mi? Gürhan. Ben sana anlattım ya hani Zuhal yeni eve taşındı diye. Ha. O ekmek bayi var ya. Ha, onun tam karşısına taşındılar. Çok güzel ev. Çok güzel. Çocuklar da çok iyi, şükür. Şükür. Ben sana geldiğim zaman anlatırım. Kapatıyorum. Tamam, kapatıyorum şimdi.
Aslan damadım Zuhal'e mi sordun? Zuhal'i sordu. Hemen gelin dedi ya bize. Dert etti kendini. Evet, aferin. Allah aşkına Zuhal'i yalnız bırakma. Bak sen de şu kadarcık bir hatırın varsa yalnız bırakma onu. Abla, başladın yine. Ya yalnız falan bıraktığımız yok onu. Bir şeye ihtiyacı olduğunu buradayız. O da biliyor. Bilmiyor Vahide. Emin ol bilmiyor. Sen hiç Bayi'ye gittin mi? Gitmedin değil mi? Neler yaşıyor bu kız gördün mü? Hayır. Kuzum benim. Ablan o senin. Öp şunun elini barışın artık Allah aşkına ya. Bizim adımıza da özür dilersin. Görünen heyheyleri tuttu. Böyle apar topar gittiler dersin. Bak kuzum bizden başka hiç kimsemiz yok. Benim gözümü arkada bırakmanı istemiyorum. Tamam abla. Kızlar hadi öpün bakayım anneannenizin elini. Hadi. Allah'a emanet olun yavrularım, güzel Görüşürüz kızlarım. anneannem. Tamam. Güle güle Görüşürüz yavrum, tatlım. Annem. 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 Anne. Zuhal yakında telefonunu bağlatır. Sen beni ara. Ben sana onun numarasını vereceğim. Arada sırada ara onu olur mu? Senin sesini duymak ona çok iyi gelir. Tamam ararım. Sen merak etme, ben barıştırırım bunları. Allah aşkına anne. Cık, kal sağlıcakla annem. Güle güle yavrum. Aldınız mı çocuğum her şeyi? Ha? Hadi bakayım. Şunları ver bakayım. Ablanı gör. Tamam mı? Tamam abla, tamam. Hadi gel bakayım. Gör ablanı. Tamam. Hadi bakayım, hadi. Hadi iyi yolculuklar hadi.